Şahîb her maye qewmê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Merya û keywîs revîn Dîn îman û xalîman her niştiman Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran Va bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Va bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Temaşevanên hêja êvar baş, êvar baş ji we re êvar baş Qamişloka Rengîn re êvar baş ji vê programa taybet re ez hêvîdar im ez û mêvanê xwe mêvankî min î delal hêja ji Qamişloka Rengîn wê îşe bi min re be helbestvanekî me yê hêja ye bi her du zimana dinivîsîne bi kurdî bi erebî. Ev program îşev wê hûlo têvil be wê hin cara bi kurdî em ê biaxivin hin cara bi erebî. Wê helbestvanê me şi'rê xwe bi kurdî û bi erebî bixwîne. Her wekî dî jî li beşê dawî ji programê ez ê xwendinek bi zimanê erebî li pênûsa nû hejmara 99 beşê erebî ku sernivîserê wê hevalê me Xorşîd Şûzî ye. Lê mixabin nexweş e, rewşa wî ya tendirustî ne baş e. Îja ez ketim şûna wî de îşev ez ê xwendinekê di naveroka vê rojnamê ez ê bixwînim û em ê hinekî jî li ser naverokayê rawestin çi berhem tê de henin, kî nivîskar tê de nivîsandiye, naveroka va nivîsê wa çi nin. Lê weko me got di sêrif saetê pêşî de ez û hevalê xwe Nayif Çolo helbestvanê me yê hêja ji Qamişloka Rengîn wê bi min re be ez hêvîdar im ku ana wilo li ser şaşê bê xuyakirin mêvanê me Nayif Çolo. Nayif tu bi xêr hatî. Sax be xêra Xwedê li te be silav ji te re ji hemê temaşevanê hêja û hemê dost û hevalê Peyv TV dişopînin ser sera û ser çavan. Tu sabe Nayif bi rastî gelek gotin hene min dixwest ez di destpêkê bêjim lê belê ji ber ku bêhna Qamişlo ji te tê ji Qamişloka rengîn bi min re ye ez wilo me dev ji hemî pêşgotina berda û ez min got yekser bela mêvanê bibe ser şaşê. Ji ber îro rojek têvilê Nayif weko gelek nizanin Di munasebatê gelekî balkêş îro ro di cîhanê çê dibin. Yek jê terî di kewkebê Zuhal û Mişterî digihên hev. Niza Storo û Ploto bi îngilîzî ji wan dibêjin. Tiştekî balkêş e dibêje her 80 salî carekê ev digihên hev. Ji ber vî hawî îro ro li Skindinafya li cem me li Oslo Berî ana hemî reş hemî rojê me reş bûn yanî wilo tarî bûn. Ew şewq tune bû. Îro tenê taybet rok derket, rok ket heme oda de. Me got xuya ye wek got dibêjin şensê Naîf e got wilo em pê şa bibin îşev û em karibin Erê wala şenskî baş e. Demek xweş wilo bi hev dûr derbas kin. Naîf berî ku ez pirsê xwe ji te bikim. Berê ez pirsê xwe ji te bikim. Wa hemî xort û heval û dostên me silava li mû te dikin, silav û germ yê min û cem te ji bo hemî kesê ku silava li me dikin wa dostê me Brahîm Yusuf û her wekî dî jî Doktor Mehmûd Abbas hemî hevalê me Fedwa Hisên bi rastî hemî dost in heval in cihê rêzên in. Em ê hinek cara jî pirsê wa berbiçav bistînin Nayif û ez ê wa pirsê wa jî ji te bikim bê ka ew derbarî berhemên te, helbestên te çi dibêjin em ê wê jî berbiçav bistînin. Bo xelk te nas bikin Nayif çend gotina ez ê derbarî kurtejiyana te bêjim da ku baştir te nas bikin. Nayif Çolo Yûsif navê wî yê herî sereke ye. Di li gundê Herem Hes Herem Hesen sala 1965 ji dayik bûye. Xwendina xwe ya sereke û navîn û heta bekalorya beşê toreyî, beşê em bêjin toreyî edebî wergirtiye. Gelek xebat di warê tore û çanda kurdî kiriye û her wekî di du zimana dinivîsîne, zimanê kurdî û erebî. Di vê dema dawî de du pirtûkê wî derketin her pîroz be Nayif ya ya wilî her du zimanê erebî ya wilî navê Meqberet el Etme wa di duwa Exzil û Sukûn el Leyl. Her du jî em ê ser naveroka we rawestin ane pêş de Nayif bes piştî wê jî ez karim vê bêjim ku Nayif mirovekî gelekî çalak e yanî helbestvanekî gelekî çalak e di gelek şevbuhêrkên helbestî beşdar dibe helbestê xwe dixwîne wekî dî jî mirovekî çalak e di nivîsandinê de berhemê di hemî karim bêjin rojname û kovarên lokal yê xweciyî derdikevin û her wekî dî jî di kovar û rojnameyê Ereba jî yê navdar berhemê wî belav dibin. Ez ê li vir rawestim Nayif, ez dixwazim eger tiştek balkêş di jiyana te de hebe tu dixwazî bînî ziman, tu azad î. Û piştre em ê derbasî pirsê xwe bin. Kerem bik. Belê, bi rastî ez pir kêfxweş im îşev. Ezîzkî wek te got vê muqabilê mir dike. Silavê min ji hemê dost û hevala re, ji hemê xebat xebatkarê Peyv TV re, ji heme endamê yekîtiya me bi rastî ez dixwazim wilo destpêkê êşa miletê xwe bigîrim seranserê cîhanê. Rewşa me bi rastî rewşek pir xerab e. Bangek me heye ji bo heme partî û saziyek kar dikin li ser welat karibin vî şerî bisekînin berî hemî tiştî şer bê sekinandin. Aştî bî hebûnê li heme parêzgehê Sûrî ne ne li tenê li li Cezîra me. Û pirsa min ji wayê Heta kengî ka ji bo çi ev şerê me ji bo çi vî miletî bidin fêhmkirin hawakî jêr bikin milet nima hew yanî nima giyayê rêceyekê nima kare hilgere vî barê giran bi rastî barekî gelekî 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 giran e. Belê. Belê Nayif ez êş û azara te û azarê hemî gelê me li hundirê welat li Rojavayê Kurdistan hersî herêmê wê sereke li Cezîrê li Kobanê li Efrînê em ber bi çav distînin em mirov in bi rastî em hewl didin ku karibin hinekî ji êş û azarê we yê rojane em kêm bikin. Lê mesela gotanî ziman meselak siyasî mezinê zêdî taqeta heta Kurdayê li hundirê Sûriye Heta zêdî rejîma heyî an jî ev eger em bêjin opozisyonê ku henin ku kar dikin çi yê baş û çi yê xerab zêdî taqeta wayî. Mesela lîstikek navnetewî ye, dewletên mezin di vê meseleyê de dixebitin. Em hêvîdar in wek te got nêzîktirîn weqt ev mesele çareser bibe. Rewşa Sûriye bi tevayî çareser bibe û rewşa me Kurda bi taybetî û em wek Kurd bikin mafê xwe yê netewî. Bêguman em bi vê êş û azara we gelekî hest dibin û em hêvîdar in zû zû hûn ji vê meseleyê rehet bibin. Nayê Fezê em ê vegerin mesela tore û çanda kurdî û helbestê, helbesta ku tu dinivîsînî çi bi zimanê kurdî û çi bi zimanê erebî. Taban silêv û silav û rêz lê me hertim lê ev kesê ku li me temaşe dikin gelek dostên ezîz derbas dibin hevalê me nin yê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevan in her wekî dî jî mirov in dost in ji mêj ve em wan nas dikin helbestvan in guhdarî tore û çanda kurdî dikin û her wekî jî bi zimanê erebî dinivîsînin. Nayif yanî wilo nayê bîra me tu di biçûkanî de an jî te ji destpêka wexta te dinivîsand di demek biçûk bû te dinivîsand. Ema vê dema dawî ez bawerim bi derengî te nivîsand. Wexta te nivîsand tu hat ket meydana nivîsandinê çi bi zimanê kurdî çi bi zimanê erebî bi zexmek mezin te derbas bû. Gelo ka tu ji me bêje çîroka vê meselê çi ye? Kerem bik. Te dengê min kir Naîf? Belê, bi rastî heta ku min dev ji xwendinê jî qeriya belê. Elo. Xuyayê hinkî mesela internetê navbera vir û Qamişlo bi derengî deng digihê hev, deng digihê Naîf. Ez hêvîdar im Naîfane te dengên baş dike. Baş e. Tamam. Min pirsa xwe te tê giha pirsa yekem wexta. Belê, belê, belê. Kerem, kerem. Dema me dev ji xwendinê jî qeriya bekalorya edebî û mistan Ew eşqa min ji xwendinê re hebû mekteba me hebû, mekteba ku mezin bû kitêb tê de bûn yanî dikare bêje ser 35 sala re bêtir jî ew wek dibêjin bi erebî hiwayeta me ew xwendin bû yanî mesela şi'r bû, tarîx bû, coğrafya bû hemê cureyê wek bê wêjeyî min dixwendin. Li vir Min baş xwend, min baş xwend bû wek kenzekî li cem min gotinê min pir bûn. Aşopa min xeyalan bi xurt bû. Lê belê di biçûkanî de çima bi dananî hebik zirûf hebûn, hebik nexweşî hebûn. Nima jiyan gelekî wek bê tehde kir, min nima karîbû ber xwe bibînim. Heta de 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 wek bê ev çend salê dawî ev alavê Civakî jî derketin bi rastî alîkarî baş mir kir. Lê belê li vir pirsgirêkek hemê rewşenbîrê me heye mesela ew mesela derfeta derfetê deravî bi rastî alîkariyê nake yan yekî çiqasî xweşik deynî jî û ez pir hevalê xwe nas dikim Pênûsa wa xurt e, xweşik datîn lê belê nikarin çap bikin. Li vir ez dixwazim tişkî bêjim. Ez dixwazim spasiya xortê çalak yê ku ana li Brîtanya rûdinê navê wî Çeto Ehmed Îzzet Simko bi rastî ciwamêr wî xwe da ber me got mamoste çî li cem te hebe tu ji xwe re çap bike ez li ber te me bi rastî wî alîkariya min kir heta ku min karîbû ev pirtûkê xwe çap bikirim. Bijî min ê pirsek derbarî va pertûk her du pertûk yani di wexta dema te dest pê kir yekser te du pertûk derxistin her du bi zimanê erebî. Min dixwest çîroka wê zanibim va te anî ziman. Çima çima te yê erebî çap kirin destpêkê Naîf çima neyê bi kurdî? Ez zanim tu kurdî gelkî xurt î yani yani berhemê te rojanin. Belê kerem. Belê. Li li berî wê camêrek heye ew jî li li Ewropa rûdinê ji min re min got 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 Çap bikim mamosta me alîkariya de bikim zimanê kurdî. Bi rastî wilo çêbû mesela vî xortê delal, vî xortê çeleng ê ê xwedî xîret got mamosta wela ez ê hema dest pê bik ez ê çil cem te hebe birabû ê min î erebî rastî hazir bû ji ber vî hawî min çap kir. Belê, her bijî. Naîf em ê hinekî jî bi erebî jî bêjin. Ji ber hinek hevalê me ereb jî li me temaşe dikin. Dema ku min nivîsan bi zimanê erebî gelek like wa ji min kir ser postê ku em dixwazin ku bi erebî be. Îja beriya ana min wehand Ev xelek wê bi zimanê piranî bi zimanê kurdî bû hin carî jî bi erebî em ê biştexilin. Ez karim bes silavekê li Doktor Bilal Gazî El Qer'an bikim. Tehiyye sedîqî fî esdîqa. اخوه عرب كمان عم يتفرجوا على القناه، فنحن حابين بالاول نحكي بالكردي لانه ضيفنا هو كردي، صحيح بيكتب باللغه العربيه، لكن قلنا بده يكون البرنامج على مرحلتين، مرحله باللغه الكرديه ومرحله ثانيه تكون باللغه العربيه، وخصوصا قراءه في جريده القلم الجديد الصادره عن الاتحاد العام للكتاب والصحفيين الكرد في سوريا. على كل رح نحن نستمر في الحكي باللغه الكرديه، وشاعرنا بده يقرا لكم كم قصيده باللغه العربيه، فاتمنى حتى لو ما بتفهموا منا، بس اكيد العمليه كلها تتحدث عن الثقافه والادب والامور الجميله في الحياه الانسان. Ez ê dîsa vegerim cem te Nayif. Nayif çima yanî destpêka pirtûka te yekem Meqberetul Utme? Ma gelo yanî mezelên ronayî henin? An mezelên şahî henin? Meselê çakbînî henin? Mezelên çakbîn henin? Li vir mamoste çi Meqberet el-Etme. Li vir ew nama me bi rastî diriya helbestê min re ew hejêkirin e. Ez hejêkirinê wek dermanekî ji hemî nexweşiyê cîhanê dibînim. Dema hejêkirin hebe aştî heye, jiyan heye, jiyanek xweş heye. Ji ber vî hawî navê kir Meqberet el-Etme, yanî ew tu dibîne sûretê qîzekê yê kiraskî spîr xwe kirî, ew reşayî ew reşayî giş veşartî yê, yanî ez dibêjim ew reşayî min veşartî, min kirî wek tirbekê, ev ronahî min dayê. Min anî ser mesela ev şerê li cem me çêbû ev 10 sal. Ez dixwazim vê bêjim ew reşayahan, ew şerê çêbû, ew êş û azarê milet dîtin. Ez bo tirbekê jêr çekim veşêrim û ronahî derkeve jor da aşî jî çêbibe, jiyan xweş bibe, welat pêşkeve. Ev ê diyê şehîda birîndarê hene wa birînê xwe derman bikin û vegere wek berê jiyanek xweş dikaribe heme niştecî li hundirê welatê Sûrî de jiyanê bi hev re bikin. Belê, yanî mebesta te yanî naverok an jî navnîşana pirtûka xwe te ji wê rewşa îroyîn ya ku çêdibe li ser erdê te ji wir hilbijartiye. Bes çima yanî erê ew şîn û azar û kuştin û xwîn û şehîd henin. Çima wek mirovekî helbestvan tu ne çakbînî yanî digel ku ev kuştina herî mezin heye. Mirov gerek hinekî şahiyê jî çakbîniyê jî bide xelkê, hêviyekê bide xelkê, umîdekê bide xelkê da ku karibe jiyan bike, karibe di wê dema mayî xweş xwedî bibe. Çima te hîn reştir kiriye, te kirî Meqberet el-Utme. Erê ev me kiriye me belkî ti têk negihişt mebesta min negihate. Me ew reş veşartî. Me reş veşartî me geşbînî danî. Me geşbînî dayî milet. Nû va spî min derxistî ser reşê. Me reş veşartî, min spî derxistiye ji bo rojê pêş de ew jiyanek xweş çêbibe. Belê. Mebesta min jê heye. Belê her bijît. Biborî belkî tê negiham dema ku dê pêşî te got. Lê te daniyê إنه ev pertûk xewatirin wemadatin qesayid şi'riye tef'îl şi'r tef'îlî gelo yanî wek hemî helbestvanan dem dibêjin hemî helbest in. Çima te ev tesnîf dayê? Yanî ferqa li cem te wek helbestvan wemadat çi ye, xewatir çi ye, qesayid şi'riye çi ye? Yê mirovê adî nas dike bes çima te ev teqsîm kiriye? Kerem bik. Belê, wamedat bi rastî li cem me ew çiloyê wilo tîr e, te ew hestê xwe kişî tu tîr dike. Û tu dixe çend xêzika. Bi rastî karekî gelekî zehmet e. Yanî ew mamedat bi gelekî ji helbestê zehmettir e. Karkî giran jê re divê. Yanî ew tu gelekî tîr dike. Tu tarîxkê, tu hedesekê, bûyerekê, tu şerekî tu dixe çar pênc xêzika. Bi rastî tişkî gelekî balkêş e. Tişkî gelekî bi Kar jêr dibe, şixul jêr dibe. Helbest, helbest bêhna te fireyê, dikare mela gelek wêne têxê, tu sûret têxê. Lê belê li vir wek dibe wek hayko dikare bêje girêdayî, girêdayî yanî tiştin wilo efkarin hindik lê belê wek mesela dibêjin bêhindik û rindik wilo Gişî têxe qalikî, têxe sûretkî, têxe dibok tabloyekê wek tu ji xwe re dirisimînî bi rastî. Belê wek hevokek himbiz jê re bêjin yanî cumle mukesife. Te behsa hayko kir bes berî wê ez dikarim silava silavê xwe û te li hemî kesê ku silava li me dikin silav û rêz ji bo we teva henin. Bi rastî kek Nasir Mihemed ew jî çalak Vanekî wek te yê Naîf Mitxîro ew jî bi mêvanê me ji bi sê muqabele an jî hevpeyvîn bi sê nivîskaran kiriye di hundirê pênûsa nû beşê erebî de lê belê mixabin dema wî nema. Silav û rêz bo te kek Nasir. Hêvîdar in pêşerojê de em te bikin mêvanê xwe. Te behsa helbesta Hayko kir. Ez bawer im te jî hin cara li ser Facebookê ser rûpela xwe ya Facebookê te te tiştên wiha belav kiribûn. Tu Hayko çawa in bi hev re? Bi rastî grûpek hebû ez dawe kirim Doktora Şehnaz bû çend nivîskarê di bûn. Bi rastî dema min tin ana gelek camêr jî mir dişînin meselê grûpa ez ez bê biborîn wella dema min tune yani ez nikarim incex karibim ew malpera xwe ez karib yani li cem min tiştek heye Facebook çi ye? Facebook exlaq e. Yani ana zarokek emrî wî çar sal bi mir bibe hevalê me ser me bika xwe ji mir biştexile dê ez tefaelê pê bikim. Li vir li cem e dema pir dibe bi rastî ez bi qisûra efû bikin biborîn ez nikarim wer bid û bistînim. Ez ji ber vê ana gelek camêr û bera qisûra min efû bikin biborînin ez nikarim dema min tune ez karibim Îca ji ber vê hawî Hayko carna di vê grûpê de bela dikir lê belê ez sekinîm ana ca wek li gor ez zanim ez ji xwe datînim wem dat yanî. Belê. Belê. Di vê pirtûka te yekemîn Etmetul Meqberetul Utme yanî ji bilî mesela xemgîniyê û jî şîniyê Tiştekî wilo evînî tê de heye, tiştekî wilo taybetiyek Naîf Çolo tê de heye. Belê li vir mamoste tê vegere her helbestvanek çîrokek wî heye. Te vedigere rehme Seydayê Cegerxwîn bû berî wê jî Milê Cizîrî, Milê me Gişayê gelek gelekî jê xwendiyî. Û piştî wê jî Ehmedê Xanî her yek çîrok wî heye. Te vedigere rehmetiyê Mele, Mele, Melê Cizîrî, Belê Cizîrî di her du pirtûkî wî dixwînê du carî navê Kurdistanê tê de hatî. Carekê avêtî ser Mîrê Bedlîsê û cara dî jî guftûgoya wî û Feqê Teyra. Dibe tu tê piştî Melê Cizîrî qeddesallahu sirrehu welî bû ew. Dibe digerê tê Ehmedê Xanî rehma Xwedê li gişa be. Ehmedê Xanî tu tê giş ew êşa li ser misilê Kurdî yê. Çima di wextê Melê Cizîrî de Kurdistan ava bû. Ew Dikar bêje Kurd bi serê xwe bûn ew tehda zor li wan nedihat. Lê piştî xera bû rehmetê Ehmedê Xanî hat li ser îca ew êş û azarê Kurda danî li ser mesela dagirkiriyê danî li ser mesela yekbûna Kurdî danî. Divedigere dîsa piştî wê Melê Seydayê Cegerxwîn hat, rehmetiyê Tîrêj hat. Awa jî. Evînî jî danî û meselê qewmiyetê netewî jî danîn. Li cem min jî ev ez dikarim bêjim min ji gişa girtî, bi rastî min ji gişa bes ê pirranî bi jêr xwendî, bi rastî Meleyê Cizîrî gelekî gelekî ez tê dikûr bûm û gelekî jêr xwendî. Her bijî. Tiştekî wilo evînî di vê pirtûka te ya yekem Meqberetul Etme heye? Dikaribî ji me re bixwînî? Tê de hene belê belê. Ji kerema xwe re wilo helbestekê du a tu ji me re bixwînî. Belê tamam. Dibe حبك حالة سائدة تجمع خطوط الطول والعرض لخارطة قدري في منتصف الرغبة لتصبح توقيتا لكل مدن أهوائي محار شواطئها تسكب مسامع حزنها على نعومة رمال حنانك ليلتقي مد الشوق بلحن اللقاء أفرش سماء نظري عسلا لخابية خابية مقلتيك وأطلق عينان جواد السفر لحمل رسائل التبصر في مسافات الصمت لتحيد بها كل مشاهداتي في زاوية مرورك. Ev jî bi rastî ev ev jî evînî dibe ذات ذكرى أهديتها منديل الدمع وترابا يحن على هيبتها صنفت لها المساء هدوءا تباغت بها جدائل الحنين بماء من نبع الصفاء لم أخبر مفتاح القلب بسر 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 كنز ذاكرتي فالتقويم هدف لأيادي النسيان حرقه مباح بعود فقد أمل البقاء لم أستشر عراب الكلمات في حفلة الكتابة فأنا خليل قاموس الشوق أهديه في كل عبور من أرخبيل الفهرس زكاة قصائدي النجوم النجوم تزيل قيح السكوت وتداوي همسات الفضفضة بكحول الفصاحة. Her bijî. Her bijî saet xweş. Ez ê dîsa vegerim vê dîwana te bes berî wê hevalê me Abdulxenî Leylê tiştekî xweş ji bo te dibêje. Dibêje teşerif bi dawet bi dawet kerîme lil-ax el-ezîz Nayif Çolo ve cemî şuara û edeba Rojavayê Kurdistan bi neşr nîtacehim el-edebî fî mewqe Amazon el-alemî liyasbih nîtacehim mutah lil-cemî. Ji ew derfet cem wî heye li Abdulxenî li Brîtanya dibîne kare her du pertûkên te yê bi zimanê erebî û ana jî em ê ser ya kurdî jî biaxivin ya ku ana di bin çapê de ye an jî ber bi çapê ve dire. Ew jî kare têkeve Amazon û karibe hemî xelkên cîhanê ji xwe re bikirin û bixwînin berhemên te Naîf. Naîf di vê pirtûka te ya yekem de Meqberetul Utme tiştekî derbarî Qamişlo wek bajar. Kedayî pîroz be silavê me ji mamoste Ebdulxenî re. Ha sab. Wek min got Cixare memnû in Naîf. Belê ez bi nivîsandî li ser tiştin hene. Kerem. Xwedê xwe ez qanûn vexwirim. Tamam. Yalla xêr inşallah. Bi xwe cem me cem me na. Tiştin min danîne bi rastî ez bi belkî di adî de be ez ê ji te re ana. Tamam, tamam. Dengê me bi derengî digê hev. Wê duwa cixarê te hişt go ew Hinkî mijbûn li ser. Li tavan. Ev hene min danîne bi rastî bi ser ji te derxînim. Eva Axzel Sukûn. Ev min li ser cîranek me hebû rehma Xwedê lê bi Hecî Aliya pîreka Silêman Es'edê tedî xalanê me nin. Îca her şev her şev dihat cem min. Min digot Heciyê digot ew kêfa min şer tê Xwedê ez ê her şev bihêrka xwe cem te bikim. Lê belê gi saet dibû 10 xewa wê dihat digot la xwe la xewa min tê. Wilo wilo ke'ennu saetê ceres lê dixist. Îca ev ji vir aniyê ez ji wer bixwînim. Kerem. Dibe الآن الآن بدأت فيتامينات الذكريات تسري في جسد الحنين من قارورة شراب النارنج عندما كنت تخصيني بشربها لتنشط ذاكرة الدلع في أمسيات الطيبة. افتقدت روحي مجالس الساعة العاشرة عندما كنت تودعين السمر برجاء الجسد ليرضع من ثدي التوقيت وإلحاح النوم كطفل لا يفقه غير لغة الإشارات. نعم. افتقدت دعاء شفتيك في سرير الحاجة نعم. بقصيدة من ديوان الرجاء لشفاء وزمة القلق في جسد روحي. نعم. Yek dijî heye ez divê ev de ev ji bo rehmetî Hesen didanî rehma Xwedê lê biz gelekî li ber ketim. Lawkê Hesenê Mehdî Lawkê Hesenê Mehdî birê hevala me Dilşa Dilşa Mehdî. Belê belê rast e. Belê. Sina bo rêzê me ji bo wê hene û rehma Xwedê lê rast. Rehma Xwedê ez gelekî ber ketim. Dibê ha hewa da Qasimo yunadî bi ismik. ضيفا إلى جانبه كما كان ينادي طفولتك بصوته المخملي في فجر البراءة لتشاغب في حلقة ذكر الملائكة بدلال صدر الأم تناديك حواري الغربية لتكتب على جدرانها من جديد لغة أحمد وطني وأحمد قصاب وتشتري تذكرة الذكريات بوكاميرا من الأزقة بابتسامة من رفاق السمر. Bijî. Bêguman ev navê gotegotin Ehmed Wetenî û Ehmed Qesab ez warim. Navên Ehmed Qesab belê navên xuyayîn li Qamişlo ev jî wek rimûz in. Taybetî Ehmed Wetenî mirovê me ya tibêzane. Belê Nayif Nayif eger ez pirsekê bikim derbarî yanî her du pertûkên te Meqberetul Utme û Exzel û Sukûnul Leyl. Bi rastî her du navnîşanê we xweşik in. Cudabûna vê pirtûka te ya duwemîn ya di duwa Exzel û Sukûnul Leyl çi cudabûn di navbera wê û ya Meqberetul Utmetî heye ji bilî hejmara helbestan? Belê, li vir dîse ez vedigerim şevreşê, dîse ez vedigerim şevê, dîse ez vedigerim ew tiştê gi hemû kes jê tirse. Mesela şevê hemû kes jê tirse. Şev çi ye? Şev şer e, pevçûn e, guva teyarayê, dengê batriyozayê, dengê fîşekayê. Dîsa ez ez ji va kesar dibêjim ez dibê netirsin dîsa ez werim im dîsa ez vê şevreşê dîsa ez dihûnim ez dirêsim bi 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 wa hestê xwe bi wê evîniya xwe bi wê. Însaniyeta xwe bi rastî ez ji hemî kesê dibêjim berî hemî tiştî li însaniyeta xwe vege. Alîkariye bikin heta dibe. Li cem me ana li cem me tiştê herî xweş giz pê kêf dibim ew alîkarî. Alîkarî bi çi hawî bi zarokek bê şekirkî wilo bide destî wî gelekî xweş e. Mamoste ez dixwazim tişkî tarîfê bidim helbestvan. Helbestvan divê timî zarok be, zarok be, dilî paqij be. Hemî tiştî xweşik bibîne, hemî tiştî spî bîne. Piçek zikreşî, xerabî zikê te dihebe tu nikare helbestê bidî. Helbest nayê de. Helbest divê divê tu paqij be. Divê tu wek wî hîzarê spî be, divê tu wî zarokê gidî wilo çê dibe, paqij be, dilê te paqij be. Te hemî tiştî tu keskî ji xwe nexeydîn, tu dijminê tu dijmina ji xwe çê neke. Te dijmin ji xwe çê kir, tu nikare ser tişkî deynî. Pir dernakeve. Tu nabe helbestvan. Ew tu bi tişkî di wê çavê. Ji ber vî hawî ez ban hemî kesî dikim yekî ji xwe re datînê rêza min ji gişar yekî gi du gotina datînê bi rastî di bo Quranekê. Herê ku fikrek wî heye. Bela dilê we paqij be, hije hij hawrdora xwe hij cîranê xwe bikin, alîkariya we bikin, alîkariya bibin însaniyeta xwe bihisin û karibin tişkî deyin. Zikreçî hebe tu nikar tişkî mamoste. Nabe helbestvan. Tu bî tişkî dê tu bî ê civakê ew çîrok wî din e. Bes divê dilê te paqij be. Timî tu wek wek ew ew zarok enîsê paqij e, tahir e, sade ye, bê reng e. De ka ez ê pirsekê wekî dî ji te bikim. Taban silavê min û te ji bo Fehîmê Morê heye gelek behsa hest û nestê te dike. Nayif yanî ew peywendiya di navbera helbestvan û wê hedana nîvê şevê Gelo çi heye, çi didite? Tu di wê demê dinivîsîne an jî di wê demê de hizrindî tên te? Ez hêvîdar im dengê min bê. Şev, nana min got şev hedan e. Hedan ew hedan. Erê mesela tu ana li vir rûniştî yî lê belê tu ji cihê xwe derdikevî wek teyrekî yî. Tu bi hewa dikevî, tu bi ezmana dikevî. Tu ji xwe re digere. Tu tu dire ser ewra, tu dire nav ser heyvê, tu dire nav tu dire ser Tu dire li bexça digere, tu li kulîlka digere. Helbestvan, ez dixwazim tişkî dî jî bêjim, helbestvan wekî nêçîrvankî gilbexçakî digere tije gul in. Ew gul giş xweşik in, ew gul ew gul gotin in. Helbestvanê jî hatî ew ew ê dikaribe wa gula ew gula herî xweşik Di camia de heye dibe dibe el asah tedî çar pênc mesela ihtimalat hatin te. A herî mezbût heye. Helbestvan jî divê a herî sah deyne. Wek min ji te re got kulî giş xweşik in bêhna wa heye giş bû bêhnin û giş xweşik in. Lê belê a herî xweşik bineqînî û têxe Hestê xwe de, têxe helbesta xwe de. Bi rastî li vir wek min ji te re got her tişt mesela evîniyê ye. Ana te bala xwe bide roj û şevê. Roj ala jiyanê radestî şevê dike. Mamoste teke biyeqînê gi neb evîniyê bi neb eşqê bi Jiyan ew felek ew çerx nager nager. Di vedigerê Meley Cizîrî ew nerîna xwe li ser çawa yazdan gerdûn afirandî dîsî tê vedigere mesela giş bi evînî bi eşqê çawa ew çem çêbûn û çawa ew çol û çiya çêbûne Evînî hemî tiştî ew ew dermanê ew iksîr heyat e. Ew bêyî wê mamoste teke vê yeqîniyê de û ana wî li Ewropa ne hûn xweşik dibînin di ew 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 nişteciyê Ewropî ew ew kesê Ewropî wiqasî evînî li cem pir e. Ji ber vî havî ew jiyana wî derbas, jiyana welatê wî derbas bi li welatê xwe miqatê, hej welatê xwe dike. Ji ber vî havî ew jiyana xweş e welatê we avê aştî tê de ye jiyana we xweşik bi rê dibin. Belê. Nayif navnîşana pirtûka te Exzulu Sukûn Leyl. Tu wek Nayif Çolo tu çawa vê hedana şevê tu dirêsi? Wek me berî ana anî ziman dema ew hedan hebe gotin çilo tên wek dikevin hemêza te de. Wek zarokekî dikariba haş bike, dikare mesela wek dayikê tu wa şîr bide, şîrê te çi yê ew evînî dîse. De te dikaribe wa wa gotina têxe rêceyekî giş xwe bavêjin hemêza te û li cem te kêfa wa ji te tê dibe. Wela ev ê herî herî dikaribe me me derxe wilo alem wek bê xwendevan karibe me bixwîne. Ji vê tê. Belê. Ana herdem dema ku pirs ji helbestvana tê kirin, dibê helbesta herî baş li cem te kîja helbest e? Gotinek teqlîdî heye dibê heme helbest zarokê min in û ez li hemiya bi eynî çavî lê derin. Eger em bêjin nayê helbestvan Nayef Çolo divê pirtûka wî ya duwemîn ya ku navê wê Exzil û Sukûn el Leyl. Helbesta ku wilo gelekî te êşand, hişt ku yanî tu pê wilo serbilind î û ev helbesta ku min rêsand di vê pirtûkê de ye. Ew çi helbest in? Dikarî ji me re bixwînî? Wela wek te ana got dîsa ez ê vê bersivê bim te. Helbest giş wek bê li cem min xweş in. Li berê ez ê karibim ji te re tişkî derxim. Ez bi welat bi girêdayîn bi rastî bi bi wa kesa yanî ana li cem min heye ez nizam di ana di jiyanê bikim. Timî ez vedigerim berê ew tiştê xweşî berê. Yek min li ser rehmetiyê Şikro danî ka min xuya bike. Ew jî şexsiyek folklorî bû cem El Qamişlo Şikro. Belê belê belê. Kilamekî wilo hem biz bû girs bû. Belê belê belê. Wilo xelkê go Şikro nas nakin ji bajarên dîtir em ew wî nas bikin yanî bi rastî tiştekî ji biçûkaniya me tîne bîra me. Gelek şexsiyatên wilo em bêjin hamiçî hebûn di heyata Qamişlo de lê belê şûnek xwe hiştin cem hemî kesan. Kerem bike. Wala bes ez bi qey me çi kiriye Mustafa ki min derke alîkarî mir bibe. Şile me eva eva me wek dibe tecribî Yani ev nisxa tecribî ya goşter şan. Tecribî erê mîn wek be bi sererast nekiriye. Bes ez bi ehd van biradeyê bes ez îşte qakî kerema ter ez lê min Bi mir derketê ji we bixwîn derneketînê qusûrê ev. Tê kar bi yek de bixwîn. Belê rast. Ya çi hat bala te tu ser şikro binivîsînî? Elê işte bê tiştek cem heye mamoste Yani ana belkî têqî neke û navê çî temaşevan jî giş hevakî xwe yî kem dibînim wek malê dinyê giş dibê ême wilo ez gelekî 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 wilo tiştê tiştê xweş tên bîra min wilo timî ew ew çûkanî Çûkanî çima mamoste? Ez dixwazim tişkî bêjim di vê de. Çûkanî çima ana timî em vedigerin çûkanî. Bi çûkanî xetê sor tune ne. Tu çi dikê dibe derce biqer zarokê. Dema tu mezin dibe tiştên hene li cem te tu dixwazî bike laş ew xerîzeyê xwe hundirê laş diçandî. Tu tê a xwezka ez vegerî ama zarok ez tiştê han min bikira. Ji ber vê însan timî li zaroktiya xwe vedigere. Ev erê. Dibê uhdinî min asabi'ik el-beri'e ba'dan min el-xiyût el-mubareke والتي كنت تجدلها لتحفظ فيها الزمان والمكان كي لا يفجعهم مجازر المعرفة المنحرفة. صوت أحشائك النهمة لم تزل توقظ تنانير ذوات القلوب اللاهفة لتشعلها من حطب حكايات النجدة وتوهب دعاءك رغيفا من الهدوء. أسدل السماء على روحك ستائر من النسيان، فإذا بالأرواح المتعبة تنفض الغبار عنها لترجع الذكريات وتقيم حفلة للطفولة على مسرح الزمن الجميل. والربيع منهمك بلملمة شظايا الصدور الراحلة لتهدي لرئاتهم قارورة معتقة من عطر الفرح. Bijî. Karibe yeka dî derbarê Qamişlo bajarê Evînê û ka çi ji evînbûna wê mabe tu ji me re bînî ziman ew gelkî baş be. Ev ji wela li ser wek min ji te re got li ser tiştê berê wilo ew tên bîra min. Yek min li ser rehmetê Doktor Ebdulmecîd danî. Ebdulmecîd Xelîl. Xelîl, belê. Hevalê me. Li cem me sax be rêwer rehma xwe. Li cem me gelekî pîroz e. Ji ber ku berî salkê bi Birahîm çû rehmetê ew wî gelekî yanî ji hev qut nebûn. 24 saeta bi hev re bûn, cem me bûn. Dibê تهيأ لي وأنا في سن البحث عن حقائق النبل إنك كنت واحدا منها تمسح ليل المدينة بمنديل اللهفة تجاور الوجع بدار من الحب حتى وإن جرفت راحتك لم تكن تصافح الهدوء وأنين الصدور تملأ الفضاء. قسمك كور كون أبقراط وأبقى عليه الشمس والقمر. رحيلك ناقوس يدق زمن الحزن بصدى لحن تغنيه الأرواح التي أبت أن تنساك. Belê Naîf pirsek paş min ê ji te bikirina piştî gotî helbestê xwe yê Kurdî bixwendana lê belê Peyv TV hevala me ya di kontrolê de vê pirsê ji te dike. Ji ber ew jî bi erebî dinivîsînin. Dibê bi eyî luga yufekkir ew yetexeyyel Naîf Çolo we hel yufekkir bil luga el kurdîye we yektub bil erebîye? Yani bi rastî mesela nivîsan biborî. Yani li vir cîde Min got biborî mirovê got bi du zimana dinivîsîne yani ev pirs jê tê kirin. Nû tu bi hizirkî dirê meselê û tu bi zimanê dî dinivîsîne. Ev gelo cem Naîf Çolo peyda dibe an? Ev pirs gelekî ji min bûye li dema ku diçûm van radyo vê de ê xwe cihî. Bi rastî tişkî wilo hebe lê belê li vir şêweyê min di nivîsandinê çawa ye mamoste? Ez ji gotinkê dikim helbest. Yani çawa mesela cana ew lawkê me bere Frankfurtone ew guftugoya wa kesa cana ez pêkê ji wir digirim. Cana çarek mişim yekî peyvê got ez digirim. Ji peyvekê ez helbestkê ew ê helbesta xwe çê dikim. Tu bike neke mamoste, tu bike neke 14 15 sala me zimanê erebî xwendî. Û Quranê em dixwînin û kitêb me mesela helbestê erebî me gelek xwendin, me çanda erebî gelek xwendî, me. Şer nabêjim di destpêkê de dema em xort bûn, kûna me germ bû, me em fêrî zimanê kurdî bûn û vê talê me xwe pêş xist. Lê belê bike neke wê ew bandor hebe. Nar çikî zehmet e. Tu zanî Naîf carekê helbestvanekî ereb ji min tiştek xweş got, got hûn kurd yanî ew çandek we yî taybet heye û dema hûn bi zimanê erebî dinivîsînin hûn zêdî me li pêş dikevin. Çima? Hûn bi wî zimanî dinivîsînin lê hizrin win cem we hene, kulturek li cem we heye, çandek li cem we heye cuda ye ji ya me. Hûn wê çandê jî dixin nav wî zimanî de xweştir dibe. Gelwana pirtûka te li hember xortekî ereb helbestek mecmuak şi'rî derxistiye. Ya te çi cudabûn di nav ya wî de heye, navbera ya te û ya wî? Li vir li ser ew tiştê ew kes pê pê hizir dibe, pê pê difikire. Yani ana li cem ew ku min ji te got meseleyê evîniyê, meseleyê hecîkirinê, meseleyê alîkariya feqîr û benegazayê, meseleyê netewînê welatî me bindestê Ez belkî wê cudabûn hebe navbera min û wî kesê han de. Ew navbera min û yekî di welatekî Ewropî giyayê astekê hem tiştî wî heye, welatê wî avê ye, bi azad e, bi aştî di welatê wî de heye. Wê wê ji wê wê Ew tiştek ez datînim, mesela hîn jî ez berra du welat didim û ez ê ka welatê min çi ew jê derketî, ew jî dire tişt nade, dire alimkî de, dire jiyanek de dixebite, dire gotinin de dixebite, ne wek min da dibike neke nabo ke cudabûn heye. Belê bêguman. Bêguman pirs gelek hene bi rastî Naîf lê belê em paş li vê pirsa hevala me jî dîsa ez ji te re bixwînim em ê herin dûra beşê kurdî. دبي هناك الكثير من الشعراء يتعاملون من اللغة أو باللغة وكأنها مكعبات أو قطع قماش يضعونها بجانب بعضها البعض لتصبح بعد إذين ما يسمى بالقصيدة. كيف يتعامل نايف مع هذا الفخ؟ يعني أو راسته أنه قوتنا تولودتين برهف وتتكهل بس آن نا موسيقى كوي هي رحكي نايف تشولو هالبس تاويد هي كرمبك. Na tekez ne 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 mesela gotina ti carî ez gotinê ji ferhenga dernaxim û wek min ji te re got gotinek ji min re bes ê me ez wê gotinê îca bi serî dikim û bi dest dikim dibe rehek li ber helbest mamoste helbestvanê jêhatî taban rêza min ji gişa re ew tiştê bi erebî dibê camid Ew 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 divê te rihkî bidê. Yani ana mînak em berke çi kêr dirê em guş zanin xweşik e çavê reş in porê xelek e gewr e. Lê belê tê derbas be hundirê dilê wê. Ez timî helbestê wek wek fêkî û çawa fêkî mamoste. Fêkî qaşil jî heye û ew ê hundirî wî heye. Teba wextê ew helbestvanê jî hatî ew ê hundirê fêkî dide xwendevan wî qaşil dema te qaşil dayê qaşil nayê xwarin tehl. Li vê ji ber vî hawî divê tu derbas bi hundir. Yanî tu kwîr bibe. Tu kwîr nebe helbesta te wê wê sist bê, bê wêne, bê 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 sûret. Û ez timî dibêjim çiyekî datîne bixwîne. Her te hevokê dixwîne gotinek te zêde dibe. Her te pelekî dixwîne hest hesik te zêde dibe û bera îbda hebe. Yani ana çilo mînak yek camêrek ana dibêjin klasîkî elê nerim xav e tiştek tê tune. Tayib ez te naxwînim hevalê min ez herim ji xwe re Cizîrê bixwînim herim Şêrgo Bêkes bixwînim ez herim Mehmûd Derwîş xwe a te naxwînim tiştek tê tune divê tu timî tişkî neh bide. Yani dome yek danî li ser malpera Mîraq heta zerra me zerra me min kir wek mînakekê proton û teşbîh divê kul şey fî xidmet şi'r li cem wê. Tu çi li cem te hebe tê xidmeta şi'r de. Ne eyb û ne guneh e, na bileks tişkî xweş e lixwetek nehe, bi sûretê nehe, tu dihêle ew ew xwendevan matmayî bimîne, îndîhaş pêr çêbibe, înbîhar pêr çêbibe. Lê ema wek te ew gotin wek ana pirsa han te li cem hev sefandin na bê bê rih e, bê pûç e, na nayê xwendin. Belê. Tu zanî Naîf pirsek Doktor Mehmûd Ebbas kiribû ez hêvîdar im bi hevala me deyne. Dibê îlahî meda yufekkir şairuna el-ezîz tesxîr şi'rihi li qediyetihi we tew'iyeti el-mujtema el-kurdî qeble kitabet qesîdetihi. Berî tu bersivê bide ez ê tiştekî bînim bîra te. Dema demekê dema ku Mehmûd Derwîş sax bû Hedesek, bûyerek li Xezza ez bawer im çêbû. Jê pirsîn çima tu ser nanîvîsînin? Got lestu şairul munasebat. Teban wî gelek ser qediya xwe nîvisandî, terîqa xwe ya xas. Gelo tu wek Naîf Çolo îro ro Rojavayê Kurdistan, Kurdistan bi tevayî, Rojava bi taybetî, Qamişlo herî herî taybetî di zerfekê û êş û azarekê derbas dibe. Naîf Çolo li ser va êş û azara dinivîsîne. Belê wek ana manî ziman hene li ser welat min nivîsandin, hene li ser wî şerê bê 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 rezîl min nivîsandine. Helbestvan mamoste helbestvanê birra ew ê ew ê rasteqî karê xwe dike helbest. Yanî çawa? Dev ji hemî tiştî dixer. Ana çima rokê me silavê min ji mamoste Suad re bû neyare. Dema gihat vê de em çûn me pêşwaziya wê kir û em çûn ser tirba rehmetî. Îca tiştek anî ziman got rehmetiya camid got got law ceger xwîn wela zarok birçî ne ba tu pê nivîsandinê daketiyê û tu got rokê Malbata Bedirxaniya jê re 200 wereqe şand. Got ah tişta min ava 200 wereqe min re. Li vir helbestvan mamoste divê timî di bûyerê de be, di hedes de be, ne munasebat, na munasebat ji bo çi. Ez te nabêjim wek ana min li ser rehmetiyê doktor danî, ez li ser kesa danayînim illa ew kesê ezîz. Yek jê û êg gi herî gi ew li cemê pîrozê rehmetê Mela Mistefa Berzanî ew dema çêbûna wî ez datînim û dema koçkirina wî ez datînim çima? Tu tê li sîma wî dinere, tu tê li wecî wî dinere tu çiqasî wilo bala xwe dê çi tiştê baş heye tê xuya dike. Merdbûn têr xuyayê, mêrxasî têr xuyayê, helanit têr xuyayê, comerdî têr xuyayê, netewî têr xuyayê. Yanî tu ji ber xwe ve ji ber xwe ve dihêlek tu ser wî deyne. Ev kesin henin bi rastî gelekî pîrozên li cem e em ê li ser wa deyn em mecbûr in. Yana wek mamoste anî ziman pirsa wî Na, ne, ne, şer, şer, şeirê munasebata na, nerîna me ne şeir, na, divê timî, timî munasebe li cem hebe ki karibe helbestê deynê, li ser çûkekî deynê, li ser qelemekê deynê, li ser çi tiştek li ber çav wê deynê. Em ê pirsa wî guhertin kî wî got û çendî tu di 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 riya edebiyatê xwe de xizmeta kêşa xwe ya kurdî dike. Mebesta wî ev bû. Lê belê em gelkî dema dema xwe li ser zimanê erebî nabin, zimanê kurdî jî cem heye tu wekî tu bi erebî ew qasî xurt e, tu bi kurdî jî xurt e. Bi rastî tu nivîskarekî hertem herdem di pênûsan û beşê kurdî jî dinivîsîne û ez gelkî bextiyar im dema ku ez helbestê te dixwînim û ez belav dikim. Tu helbesta kurdî, tu çendî xwe nêzîkî wê dibîne? Tu gelo tu xwe nêzîkî ya kurdî dibîne gelektir jî erebî an berevajî vê? Na mamoste ema wek bê a rast mirov bêje yanî gotina pêşî gihat guhê min dema min bîr bir û û guhê min wek bê ez ez ji xwe çêbûm ve gotina kurdî law law eh eh cem min gelekî şêrîn e îcar li vir ez ê çima erebî ez datînim bi rastî li vê. Ez gelekî milet ez bê bixwînim bi kurdî fêrî ana belkî tiştek heye hevalê min ser min nizanim. Dema zarwa li vir dibistan vekirin pay navê çi ye fêrî zimanê kurdî sê sala ez bi vî emrê han emrê min 50 sal Ez çûme nava zarokan rûniştime sîpene emrê wa 16 sal e, 17 sal e, 18 sal e. Çima giş ji bo hatirê giş karibim zimanê xwe pêş xînim. Ez gişa dibêjim ez divê bixwînim. Kurdî ne zehmet e, zimanê te yê bixwîn ji xwe re bi karek tê bi ser kevî çima tu ser nakeve. Lê belê ne şertê tu helbestê helbestê danî Lê helbestê helbestê danê. Lê belê bi ji xwe re bihelm ji xwe re bixwî tê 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 gelek tişta ji xwe re bixwîn tê sûdê jê bigire. Îcar ber vî havî zimanê Kurdî na zimanê Kurdî li pêşa zimanê Erebî lê belê wek min ji te got ez dixwazim hestê xwe bigihînim vî miletî gelek jê piraniya wan nizan bixwînin. Diriya zimanê Erebî re ez hestê xwe digihînim. Ti helbestê te yê hevbeş di navbera zimanê kurdî û zimanê erebî hene? Yani mesela helbestek te bi zimanê erebî nivîsandiye û te hez kiriye bi zimanê kurdî jî hebe. An berovajî vê meselê te helbestek bi kurdî nivîsandiye tu dixwazî wergerînî zimanê erebî. Tiştekî wilo di cem te peyda dibe? Na mamoste ana helbestê min ê kurdî ez geleka gelek gotinê xwecihî ev ê berî kevn ji bo neyê jibîrkirin. Ev ev teva hermacek min e hedefek min e ez ji bo xatirê bimînin yanî navê tişta hene gotinên me yê taybet bi me ne yanî ew ew zaravê me yê ew ew çîroka me yê. Na gotina helbesta kurdî başqeyî û a erebî başqeyî gotin jê hene kurdî datînin belkî nayê wergerandin jî. Herêk û taybetiyek wê heye. Belê nivîskar Ebdilxan Tîldarî hevalkî me yê dostkî me yê ezîz silav û rêz ji bo wî ji bo hemî kesên ku silav me kirin Fatma Yûsif Mihemed, Fettah Temar, Kawa Derwîş Hemî heval û dostê ezîz yê ku Siyamend Şêxî şaha peyva. Ev pirsa em ê ya Ebdilxan ji te bixwînin dibe gelo rêzdar Nayif Çolo helbesta klasîk dinivîsîne yan na eger na çima nanivîsîne? Belê ez nivîsînim. Pêşî di bi rastî piştî me Milê Cizîrî baş xwend belkî dor şeş meha heft meha roje belkî 10 saetan tê xwendî wek nameyeke zanîngehî min xwendî bi rastî. Min got ez berê xwe bidim klasîk min bi bala xwe dayê a Azad bêtir dikarim ew derfeta xwe bêtir dikarim wan hestê xwe cî bînim bêtir dikarim wêneyê xwe li gor xwe çêkim yanî ana te vedigere Melê Cizîrî teban ew di wê çaxê de şêweyê şer bi helbestê wilo bû em giş zanê şagirtê Şîrazî Şîrazî ew hele ew şêwî û jî wilo danî li vê carna Ez wilo li gor xwe ez dibînim. Belkî ew gotinê wilo wilo têra mele nedikir ki karîba gişî bi kurdî tên. Tu vedigerana Melê Palo rehma Xwedê lê be. Melê Palo ji va helbestvanê me gişa bi tevahî ê herî zelal û sade Melê Palo ye. Gotinek erebî jî tê tinê. Mele Ehmedê Palo. Belê. Belê rast. Ne. Hevalkî me yê hêja silava kîlmet ke hejar nêrewî berî demekê me wî kiribû mêvanê xwe û em li ser ala Kurdistanê em axivîn bi rastî pirtûkek birayê wî Yusuf heye gelkî hêja ye înşallah nêzîk 2001 ez pê dixebitim ez ji zaravê bedînî dikim zaravê kurmancî û em ê derxin. Li vir Kawa Derwîş ev du cara pirsê dikir bê Meqberet el-Utme Exzel û Sukun el-Leyl dewawînek el-Cedîde Til'û şî û le lisa mamoste Naîf. Yani hatine çapkirin û le bes ew tek ew bes nimûzec li cem te henin mamoste Naîf. Na wek ana min got anî ziman em hîn li ser kar dikin. Belê. Na nimûzec ara bi xêr çend çendakî de em ê çap bikin heta em lê vegerin ka çi tê çi tê tune. Belê em ê vê pirsa Fatma bixwînin, tu karî bersivê bi kurtî bidî û dûra tu ji me re helbestin bi kurdî bixwînin. Baş e? سؤالي ماموستا نايف برأيك هل الشعر يولد الإحساس أم الإحساس يدفعك لكتابة الشعر وإلى أين يأخذك الخيال في هذه اللحظات؟ Mamosta li vir silavên bi jêr mamosta Fatma Serçava. Teke wê qîniye nisa em ez wilo me dema te te helbestê deyne wek tişkî dawê li te dike. Yani ew gotin ew ihsas dawê li te dike. Divê divê te tişkî deyne ew ew rihê te ew dilê te ew ew rewşa te tê de Uca a herî xweş ewa mamoste ewa ji dişkê de tê. Ew dema fikra ku bê tê te gotinek ewa herî xweş li vir ihsas te dihfîne ew hest te dihfîne ne ne destê te de yî. Ihsas tê tê divê tu deynê û felen tu datînî û xweş derdikeve. Belê. Helbestvan Şefîq Îsa silav û rêz ji bo wî henin mirovek e. Dibêje Mamoste Nayif Çolo gelo tu nabînî ku nivîsandina helbesta klasîk dijwartir e ji ya serbest? Nerîna te di vê meselê çi ye? Wala tişkî wilo heye. Ne ser bêjim li vir a klasîk Tedî wezn jêr dibe, qafiye jêr dibe, divê tu ca li gotinê xwe bigere. Vir yanî dema ku tu a a a azad datînî belkî nîv saetê bi te bixwînî. Lê belê a terazûkirî a terazûkirî a mewzûn gelek wext te dixwe ji ber ku gotin tune ye. Gotin alîkariya te ne, gotin hene nayên bîra te. Divê tu bigere, divê tu vegere ferhengê, divê tu bînî bîra xwe xebera wî ye, tişkî wilo heyî. Deka ji me çend helbestê wilo kurdî hina serbest û hineka jî wego yê klasîk yê terazû tu ji me re bixwîne gelkî baş be. Wala çend hebak hene em karin jor bixwînim. Ser çava. Ev yek klasîk Brasîl cem gelekî şêrîn wilo bûyo ke wek stranekê jî wilo camêrkî lehnek dayê silavên bijêr Mistefa bi navê Birîna Bênav. Belê. Terazûkirî ye. Dibê ev sê sal in li birîna min nebû nav. Dilo xweziya te nedîtana ew çav. Şev û rojan ji canê min kiriye rav. Bêje dilo çawa ji te vekim ew dav. Zêr û zeber kirim mam bê hiş û sewdan. Li min sotin cerg û hinav tev bêhedan. Ne ez kirim dildarê xwe neda min rewan. Bê zar kirim li min pûç kir zar û ziman. Bûme bilbilê pûtxana her tim bilav. Mêlak bûye bi xwîn kiriye jana zirav. Xew bar kir, xew bar kir nema qet razan li her du çav. Ji seyda re dil veke, carek bike silav. Her bijî Naîf. Naîf ev bû saetek û deh deqeyê me bi hev re. Belê. Me gotibû mêvanên ezîz em ê 45 deqe tenê bi te re bin. Lê bi rastî gotinê te xweş in û gelek zanyarî te hene û pirsê min jî gelek in. Lê belê ez karim vê bînim ziman ji bo temaşevanên hêja saet heştê îşev wê hevala me Mizgîn Hesko wê semînarekê li dar xe ji bo şeva Yîlda. Şevek dîrokî ye ew dibêje taybetiyek Kurda di vê şevê de heye. Em ê li wê jî guhdar bikin saet heşta. Lê belê ez ê li bo bimînim heta heşt heft û nîva. Ji ber xwendinek me yî bilez di hejmara not û niha ya pênûsa nû El-Qelem Cedîd nisxa erebî heye ez ê wê bînim ziman. Naîf ez ê gotinak dawî bidim te tê karibe çi bêje ji bo temaşevanan ji bo helbesta kurdî helbesta erebî û ji Peyv TV re. Em karin xatir ji te bixwazin û ji em herin rojnama xwe pênûsan û an jî El-Qelemê Cedîd. Kerem bik. Be. Bi rastî ez dixwazim Peyv TV pîroz bikim li hemê miletê Kurd qenalek li ser pêşketina zimanê Kurdî kar dike, li ser berdewambûna zimanê Kurdî, li ser xebat û karê qediya Kurdî. Berî hemîstîya dua spas ji te re û ji hemê kesê ku ku îşev alîkar bûn bi te re. Asya wek niştecîkî ji welatê Sûrî, Kurdê Sûrî daxwaza me, hêviya me ku ew ev şer bisekine, aştî bê hebûnê, heme kesê tadel wiha hat, heme kesê koçber bûn, koçber bûn ne wa ew koçber ji ber xwe bûn, ew mecbûr bûn koçber bûn, bi hêvî me vegerin dîsa ew welat ji nû re ave bibe û aştî bê hebûn. Spas gelekî Nayif, spas ji bo te, silav û rê ji bo te û ji bo Qamişloka Rengîn. Pirsên hevala hebûn, pirsên mamoste an jî hunermendê me Xelîl Qadir derbarî helbestê em ê careke dê bi xêr û silamet derfet çêbibe em ê baştirîn weqt bidin helbesta kurdî, nivîsandina te ji bo helbesta kurdî em ê carekî dî jî nêzîk em ê te bikin mêvanê xwe. Spas gelekî bo te mamoste Nayif û em gelkî kêfxweş bûn bi vê şevê bi te re. Temaşevanên hêja temaşevanên hêja ez ê bi we re berdewam bikim. Wek ku min got an zêana li ser PowerPoint naveroka naveroka hejmara not û niha ji El-Qelem El-Cedîd bi zimanê erebî nisxa erebî ez ê ji we re erd bikim û em ê hinekî li naverokayê binerin bê çend nivîskara tê nivîsandiye û çi nivîsandin tê belavkirin. Ez ê bi we re bim û hûn jî karin beşdar bibin bi çi pirsên we hebin em karibin bi hevdû re dabeş bikin wê gelekî baş be. Wek ku hûn dibînin temaşevanên hêja ev rûpela yekem e ji El-Qelem El-Cedîd pênûsa nû. Sernivîserê wê mamoste Xurşîd Şûzî ye. Mamoste Xurşîd Şûzî silavin germ ji wer çîne lê mixabin ji ber rewşa wî tenderûstî nerehet e nikarîbû îşev were û naveroka vê hejmarê ji wer bêje ez ketim şûna wî de. Em hêvîdar in ku hûn bişopînin vê rojnama me di ser rûpela me nivîskar rojnamevan li ser Facebookê ji ber diriya PDF me daxistiye wek diriya Google Driver. Hûn karin rûpel rûpel biqulipînin naveroka wê bibînin û çi berhema ku bala we dikişînin hûn bixwînin. Ez ê ana hêdî hêdî bi rûpelê verim bê ka çi tê hatiye belavkirin. Wek ku hûn dibînin gotina sereke ya Doktor Mehmûd Ebbas e. Min Silsilet el-E'lam el-Kurdî li vir tişkî balkêş dibêje doktor dibêje çima yanî E'lam el-Kurdî ragihandina kurdî wê bi vî rengî em karibin pêş bixin. Dibêje mebesta min ji vê teshîh el-edîd min el-mesarat el-seqafîye we-siyasîye elletî feredatha el-enzîme el-şumûlîye el-muhtelle li Kurdistan ala hîrakena bi şeqqeyhî أو التي خاضته مرغمة. معالجة الأوبئة التي نشرها السلطات الدكتاتورية المتتالية بين مجتمعنا إلى جانب غيرها من المهام في المجال في مجالات اللغة الكردية والفكر والتوعية الثقافية. Ez wilo hinkî bilez dixwînim ji ber gelek rûpel in û em vê jî bixwînin ya sisiye fetح ابواب الحوارات مع شخصيات من الحراك من الحراكات الثقافية والسياسية للشعوب المجاورة. 4. مواجهة القوى السياسية الحالية المتربصة بقضيتنا ومستقبل سوريا القادم وجنوب غرب كردستان إذا كانت من قبل السلطة أو ما يسمون بالمعارضة السورية والقوى الإقليمية الداعمة للجهتين. Ev gotina افتتاحية ye كلمة العدد من سلسلة الأعلام الكردي وما جو دكتور محمود عباس. Li vir melefek heye derbarê siyasetmedar û torevan Doktor Nûrdîn Zaza ev xeleka di duwa şarayê çar xelek hene ev xeleka duwa gelek nivîskar derbarê siyasetmedar Doktor Nûrdîn Zaza nivîsandinin. Li pişt wê jî gotarek ya mamosta Kifah Mehmûd Kerîm ema ane lewan li hal qediye qediyet Kurdistan li vir dîroka Kurdistana Başûr tînî ziman tînî ziman û gelek gelek tiştin balkêş dibêje. Ez hêvîdar im kesê muhtem karibin vê ji xwe gotarê bixwînin. Li vir jî gotarek heye ya mamosta İbrahim Yusuf fi haulai al-abtal allazina sana'u al-mu'cizat xat ahmar beyne haleteyn. Li vir derbarê du tişta dibêje eger bêjin Ceyş el-Hur yê berê di dema Hisên Hermûş de çawa bû ev muarada Sûrî xisûsan ya museleh û piştre jî ser YPK diştexile no YPK ne yanî hêzek tabiî beşekî siyasî û divê wî tenê bêgirêdan ne zarokê me nin rêza me ji war heye hevalên me ne dostê me nin ew jî xet ehmer cem me wexta kesek bi xerabî li ser war biştexile. Li vir jî partî hene الاتحاد العام للكتاب الصحفيين الكرد بانطلاقة قناتهم الإعلامية الكلمة Peyv TV و gon bîjim li vir ez karim tiştekî bêjim rêz û silav ji bi hemî kesên ku pîrozbahiya me kirin derbarî Peyv TV de li vir tenê brûska partî hatiye belavkirin ji ber ew binîsandin ji me şand yê dî hemî şekilkî fermî ji me şand mebesta me ve ji ber vî hawî me belav kir. Ev jî berdewamiya و gotaran li vir jî teziye li Zemîl Ebdulbaqî Husênî bî Rehîl Şeqîqetî spas gelekî ji bo Heya Tehrîr ya Qelem Cedîd teziya me kirinin xwişka me Emîna Husênî berî demakê çû ser dilowaniya Xwedê. Li vir gotarin henin efkar û ara li vir hevalê me Xalid Behlewî hel korona yen'işu l-fiqr em l-fiqr yen'işu korona derbarê êş û azarê ku miletê me di hundirê Qamişlo di hundirê Rojavayê Kurdistanê derbas dike li ser wê dibêje û girêdana vê buhabûna tişta li hundirê eger bê Qamişlo wek nimûne li hemî bajarê Kurdî çawa belengazî heye û eynî wextê jî ev nexweşiya korona heye û girêdana herdûka bi hev re. Li ya dê ev gotara Fîras Hec Mihemed ez bawer im xortekî wê ne Kurd be lê bi zimanê Erebî xweşik nivîsîne. Fî teemmul tecribet el-kitabe ena we hefelat itlaq kutubi el-faşile cidden. Taban behsa tecriba xwe dike û behsa hinek edebiyatê Filistîniya dike. Li vir dîsa gotarek mamosta Kifah Mehmûd Kerîm heye Kurdistan Sullem el-Hakimîne fil Iraq. Ew jî dîsa tînî ziman çawa Kurd hewl dan ku hertim Iraq li dar be û karibe di riya Kurdistanê de ew hedanek istiqrarek di hundirê Iraqê de pêk bê. Li vir dîsa efkar û ara El-Fennan Rifat Darî, hevala me Narîn Umer derbarî vê vî hunermendê hêja yê Dilovan rehma Xwedê lê zû diteban mirî Rifat Darî gotarek min jî li ser Rifat Darî min nivîsandibû dema wefat kir. Helbestvanekî gelekî nefesa wî ji helbestê ji stranê re hebû û zaten yanî bi strana danestî wek dibêjin ya Hemdîn û Şemdîn gelekî navdar Rifatê Darî ku wê distrê. Li vir ser Beytulcan jî berî demakê mixabin nûçeyek derketibû ku koça dawî kir lê belê ez bawer im hîn jî sax e. Hevalê me dîsa Ehmed Mistefa hinekî ji kurte jiyana wî Esîre Zatiye lil Fenan Beytulcan tîne ziman. Li vir tişkê xweş hevalê me Siyamend Mîrzo dibêje suxreyat şeşkar. Ez ê vê li ser bisekinim tiştekî balkêş e bi rastî. Ez dixwazim nerîna we jî bistînim eger telîqatê we hebin hûn jî bêjin wê tiştekî hêja be. دو استمتعت باسترجاع ذكريات على فيسبوك بمناسبة اليوم العالمي لمناهضة المرأة لمناهضة العنف ضد المرأة. Li vir Siyamend heft beşê yanî jin tesnîf kirine wek heft beşa. Ya ewilî danî ya bintî ya buney la tenkeh pitpitokê xirxiratun ziyade yanî ew jina ku pitpitokê dike pitpitê dike. Di do elmera letî infa alî pozbilind eddelûa Tlatê elmera elmera ne malê elgerokê çav li der nizam ev gelek xeter e eger bi vî rengî terceme kiribe. Çar elmera elqehriye qehrok pênc elmera şîk şiyatokî niza ev tercema şîk şiyatokî bi kurdî aniye tiştekî balkêş e. Ya hefta elmera berîze gemarok bêmirêz Yani ev nizanim hevalê me Siyamend Mîrzo danî di bin navê Soxreya Çeşkar tişkî balkêş bû bi rastî. Li vir dîsa ez bêm ser melefat pênûsa nû wek me got derbarî Doktor Nûridîn Zaza çar xelekên dirêj belav dibin. Ev xeleka di duwa şarayê li vir gelek nîviskar nîvisandinin. Wek me got ji yek jê teba mamoste Xurşîd Şûzî reîs tehrîra seroknivîsê vê kovarê ye vê rojnameyê ye. Wî gotarê dî zikra munadil û edîb Doktor Nûrdîn Zaza li vir jî di mamoste Îbrahîm Mehmûd الصورة أكبر من إطارها عن نور الدين زازا غير المقيم بيننا طبعا. Gelkê dî nivîsandinin li vir jî Doktor Welat Hê Muhammed wî jî gotarek li derbarî Nûrdîn Zaza nivîsandiye û her wiha Mahîn Şêxanî jî Şehîd el Partî el Qaid ellezî tecerra'a sem merreteyn Wî jî gotarek li ser Nûrdîn Zaza nivîsandî her wekî dî jî xwişka Zehra Ehmed hevala me yê hêja El-Îtîqal Siyasî Sîret Munadil Nûrdîn Zaza. Her wiha li vir hevalê me Ednan Bedriddîn doskê me yê hêja li vir li Nerûj dimîne. Nûrdîn Zaza Siyasî wel Museqef. Û wekî dî li vir mamoste Macid Eyn Muhammed Muzekkerat Zaza ve Waqi'una Rahin. Li vir ew melef tê sekinandin. Piştre wek ku min got beriya ana jî hevalê me Nasir Muhammed gerek îro bibûna mêvanê me. Ji ber sê muqabele bi du jinên Kurd nivîskar kiriye û her wekî dî jî bi helbestvanekî me yê heval Ferhat Dirê'î kiriye. Ya kontrolê ji min dibêje ger îşê te min tune be ez bawer im xwişka vîn tu azad î tu kare here ez karim bi xwe jî hin cara ger mesel wek kesek dixwaze telîqekê bike ez karim bînim ser ekranê wek Behrîn ana silav û rêz Behrîn mesah el xêr tehiyatî leke we dayfeke Estez Naîf Estez Naîf çû lê belê mana naveroka Wek min got El-Qelem El-Cedîd dixwînin beşê erebî. Beşê erebî li vir Nasir îro ji min tiştek şandiye ez ê ji wer bixwînim gelê camêra. Tiştekî gelekî balkêş e. Dibêje çima min sê muqabele bi va kesar kiriye ez ê wê ji wer bixwînim. Û mebesta wî jê çi ye yanî hedefa wî ji va nivîsandina çi ye. Taban bi zimanê erebî nivîsandî Nasir. Û ez ê rûpel rûpel ji we re biqulipînim bê ser çi nivîsandiye. دبي ضمن مجموعة الحوارات واللقاءات الثقافية والتعريفية التي أقوم بها منذ فترة مع مجموعة من الشعراء والشاعرات، هدفي هو إتاحة الفرصة أمام المهتمين بالشأن الثقافي والإبداع والفن والكتابة الأدبية بشكل عام، والذين يعانون من ضآلة المعلومات الشخصية عن أصحاب الإبداعات الثقافية. لذلك فإن الحوار معهم يتيح للجميع التعرف عليهم عن قرب. وأيضا أتناول في هذه اللقاءات بشكل عام دور المرأة في المجتمعات التي تعيش فيها ومدى تقدمها ونيلها لحقوقها، إضافة إلى معرفة الدور والنشاطات الشخصية التي تقوم بها. Li vir liqa ya ewilî weko me got bi Dilşa Adem e. Ez hinkî wilo baştir bînim ser rûpelê. Ha. حوار مع الإعلامية والكاتبة السورية دلشا أحمد. Li vir behsa Dilşa dike bê Dilşa kî ye. دلشا آدم بكالوريوس صحافة وإعلام جامعة سالونيك، سالونيك اليونان، سال 2013 خلاص كري، وأنا جي مقيمة في سويسرا، تجيد اللغة اليونانية الكردية العربية الألمانية، مراسلة لمجلة نوس سوسيال في سويسرا، بالإضافة إلى العديد من المشاركات الأدبية والمقالات في بعض المواقع والمجلات الكردية والعربية كمجلة ديوار العربي، العربي اليوم، مجلة السلام الدولية، ذا بوست، صرخة شوعي، والخبر 24. مسؤولة حاليا مسؤولة ومديرة ملتقى نغم وحرف ولون، مقدمة برنامج مع المحبة بالتعاون مع الفنان كاردو بيري. Ev derbarî Dilşa Adem bû. Ez ê ana herim muqabela wî ya di duwa. Nav hîwarek مع البحث الاجتماعي ne ew e, lê belê piştî wê hîwarekê dîsa bi hevala me Beşîra Derwîş dike. Ev hîwara Nasir Mihemed a di duwa ye bi Beşîra dike. Behsa Beşîra çi rengî dike? Bi rastî navê hinkî ji min xerîb e, lê belê ew dibêje Beşîra Derwîş min mewalîd Qamişlo، كاتبة، كاتبة قصة وشاعرة، تكتب باللغتين العربية والكردية، ديوانها الأول باللغة العربية ابنة الشمس، شاركت بمعرض هولير الدولي الرابع عشر ومعرض شهيد هركول للكتاب قامشلو. كتابها الثاني باللغة الكردية وهي عبارة عن قصص قصيرة جدا، وهي الأولى من نوعها والأسلوب، وأول من تكتب هذا النمط وباللغة الكردية في روجافا، بعنوان مارên di hêlînên kevokan de. Navê مجموعة ya çîroka ev navnîşan e. طبع لها ديوان جديد حديث باسم بخشكا هيفيان، أي صرة الأمنيات، إلى جانب بيل ودومان. أيضا لها مجموعة قصص قصيرة جدا كانت بصدد طباعتها، ولكن مع الأسف بسبب جائحة كورونا لم يطبع ولم يتم توزيع بخشكا هيفيان أيضا إلى الآن. أيضا لها ديوانين باللغة العربية لم يطبع بعد. Ev derbarî الشاعرة الكردية السورية بشيرة درويش bû. Hîwara wî ya sisiya bi bilayê Amûdê wek dibêjin helbestvanê hêja Ferhad Dirê'î bû. Derbarî Ferhad Dirê'î çi dinivîsîne Nasir? Dibê Ferhad Dirê'î ابن عمود الحرائق، عاش في بيئة فقيرة جدا وحيدا لأبويه، درس المرحلة الابتدائية والإعدادية في عمودة، ثم انتقل إلى القامشلي حيث درس الثانوية، بعدها التحق بكلية الآداب في جامعة حلب قسم اللغة العربية، ولكن الظروف المعيشية حالت دون الإكمال. كان اهتمامه بالأدب والفن والموسيقى مبكرا في المرحلة الإعدادية، وكان متفوقا في اللغة العربية والفصاحة بفضل إشراف والده أحمد دريعي الذي كان يستسيغ الشعر واللغة وله باع فيهما، ومن عمه عبد الرحمن دريعي الذي كان فنانا وموسيقيا وشاعرا في آن واحد، مما دفعه إلى هواية العزف والرسم إلى جانب الكتابة. نشر في بعض الجرائد والدوريات السورية والمغربية، ثم التزم بالنشر في نشرة جين الكردية. تعرض للملاحقة والاعتقال بتهمة حيازة مطبوعات محظورة، وتم مصادرة معظم الكتب في مكتبته المتواضعة نسبيا، بالإضافة إلى مجموعات شعرية كاملة له وعشرات القصص. وكانت النتيجة محاكمات عسكرية استمرت لسنة و4 أشهر. كتب القصة القصيرة وباللغتين العربية والشعر والكردية. كتب القصة القصيرة والشعر باللغتين الكردية والعربية. له مجموعتين شعريتين غير مطبوعتين بعنوان صلاح الدين لو يدري ورجلا بلا خنجر، ومشروع رواية منذ فترة ولم تكتمل أحداثها بعد. Li vir ez temam dikim. Nasr ev ji me re nivîsandibûn. Piştre em ê hinekî berdewam bikin bê çi di vê hejmarê de hatiye. Wek ku me got ev hîwarat bûn. Li vir Lemha an Caîzet Osman Sebrî li Sedaqa Beyne Şuûb Mamosta Heyder Omer nivîsandiye. Nû heta ana giyayê çend kesên ji bilî Kurdan, kesên eger em bêjin Ereb bin, Tirk bin, Faris bin yê ku hevalbendên Kurdan in û kêfa wan ji kêşa Kurdî re tê, ew wa xelata Osman Sebrî didin wa. Yanî wek nimûne li vir dan Îsmaîl Bîşikçî, piştre Diya Ciwan Dayî Danyal Mîtêran û li vir Kendal Nezan jî di sûret xuya ye. Li vir ez bawer im Heyder dide dektor dektorek Iraqî ye. Navî ji min nexuya ye marûf bi gelkî navî ana nayê bîra min. Belê piştre vê dema dawî cayîze dan yek suhefîkî Mexribî bê efwen suhefîkî Misrî navî Seyid Ebdulfetah Seyid e. Ew ê ku me got berê Munzir Fadil bû belê Doktor Munzir Fadil navî ji ber min çû. Li vir jî danin Melîke Mezan ya Mexribî ya em bêjin Emazîxî xelat danêne û li vir jî dîsa ew suhafiyê Misrî ye. Xelata Osman Sebrî heta ana giyayê pênc kesa wego tê xuyakirin. Li vir Şeyx Teşkîliyeteyn el Kurd التشكيليين كلك الكرد جمال بختيار يودعنا بهدوء الآلهة. طبعا vir غريب ملا زلال gelekî مهتم بمسألة هنري فن تشكيلي wî li ser nivîsandî li ser Cemal Bextiyar nivîsandî û wekî hûn dibînin lewhatê wî yan jî tabloyên wî belav kirinin. Li vir Seqafa we de Finûn tekstên an jî nusûs edebiyê nin. Buka el Mesabîh rêber hebûn nivîsandî û hevala me li vir Muna Ebdî nesek ser ceberût nivîsandiye. Li vir Sabahakum Ecmel Silwad û Dirret el Ecdad الحلقة السادسة طبعا يعني أكيد بقلم عرسة زياد جيوسي. Ew jî li ser meselên tarîxî û eferî diştexile. Li vir ez barim nusûsin nusûsin dîsa edebînin hevala me li vir Şêrîn Mihemed Oso û Behrîn Osê Um min Wetenî li vir hevalê me Nisyan Semîr bi enwana Nisyan Semîr Yûsif nivîsandiye. Li vir Kerem Yûsif Yewmiyat Tifûla kurê Brahîm Yûsif e silav û rêz bo herduka. Xaric Sûr Sîn Azîm kitêba mamoste an jî rîwayetek wî vê dawê derketiye Îbrahîm Yûsif. كتاب جديد يدون فيه إبراهيم اليوسف يومياتي في عزلة كورونا. يحكي المؤلف كيف راح يتواصل مع أبنائه وأحفاده عبر التقنيات الافتراضية. طبعا يكي صحفي كي قاهرة نافي أحمد الجمال وينيفساندي لفرجي دي روايتها شنقال نامة للأديب إبراهيم اليوسف كما قرأتها. هەڤالێ me Ebdelxan Tildarî nirîna xwe derbarî vê rîwayetê daye. دراسات وتحليلات قراءة في رواية رحلة البحث عن العريان. ديسا بري أنا فراس حاج محمد. Madda ku wî li jor jî hebû, li vir jî danî, Qîraa fî rîwayet Rihlet el-Behs an el-Eryan leyse el-cebel wahdehu ma yuhewel beyne Yûsuf we el-Eryan ma yehûlu biborîn. Li vir dîrasat we tehlîlat, li vir rêber bi rastî tişkê me'rifî gelekî dide xuyakirin, Hurriyet el-fikr el-me'rifî bi muwacehet el-tecihîl el-mumenhec. Tişkî balkêş, hevkarin balkêş dide xuyakirin. Em hêvîdar in ku rojekê em jêr vala bin per vê pirtûka wî bixwînin. Cê bi şekilkî wek me got xelek xelek dadixe, el-heleqa el-rabîa ye, ev xeleka çarayê. Li vir Doktor Ismaîl Resûl Îtlal Neqdî ala Tarîx Cemhûriyet Kurdistan fî Mehabad bi Îran ew jî nerînek xwe dide derbarî Komara Mehabadê li Kurdistana Rojhilat. Pirtûkek ne Sudur Muxtarat Şariye La Rîhun Teqtulunî La Ardun Tehmilunî الشاعر الكردي مؤيد طيب مختارات للشاعر الكردي مؤيد طيب هناك kiriye zimanê erebî. Li vir pirtûkek mamoste Xurşîd Şûzî heye El-Melamih el-Tarîxiye li Şuûb Şerq el-Ewsat el-Kurd Nemûzecen El-Heleqa Saniye Taban em yek dem hebana me nêkarîbûna gelek tişt bixwendana lê mixabin dema me nema wekî dî jî hevala me saet 8 programek wê heye hevala me Mizgîn Hesko Em ê li vir dev ji we berdin, em ez dikarim wilo bi lez meselê helbestê ku hatine belavkirin ez wilo erd bikim. Bê ku ez navê wan bixwînim li gelkî min dixwest ez hinek helbesta bixwînim. Lê belê dem nema. Taybet yê Kefat Esad Teqasîm Ruh gelekî xweş hatî nivîsandin yê hemîka xweş hatî nivîsandin. Lê bike nivîsandinin û Ferhad Dirê'î nivîsandî, Ebdulwehab Ebdulwehab Ezîz gelek gelek wek me got bederevo hevalê me Hejar Botanî li vir hinek helbestê mamoste Mihemed Seyîd Hisên silav û rêz bo wî henin û tercema Brahîm Mehmûd portrê Hind Zeytûnî tiştek xweşik derbarî Mehdet li Rîwayê Sûrî Can Dost. Nivîsandiye û dawî jî Qesaid Muxtara min Dîwan Cedara fîl Mera Îrotîka tişkî balkêş bi rastî vî nivîsandiye hevalê ha Yanîs Yritos tercemî erebî kirinin şarekî yûnanî ye. Û li dawî wek me got hemî helbestên hevalên hêjan in. Li vir Elî Mulla Nesan hevalkî min ê hêja li vir li Oslo dimîne. Şe'rekî muqefa zimanê erebî gelkî xurt dinivîsîne. Bi xêr rojekê ji roja zû bikim mêvanê xwe. Û li vir jî Behrên û Mîdya Şêxê Behrên Oso hevala me ye û Mîdya Şêxê jî yeka mujtehid gelekî gelek helbestên bi erebî xweş dinivîsîne. Baş e temaşevanên hêja ez karim ji wer bêjim em hatin dawiya xeleka xwe ez hêvîdar im ku tiştekî baş me ji hev dûr pêşkêş kiribe. Çi bi hevpeyvîn bi Nayîf Çolo re û derbarî helbesta wî û çi jî derbarî pênûsan û hejmara notona beşê erebî. Nêzîk wê beşê kurdî derkeve ez ê hinek helbestvan an nivîskarê bikim mêvanê xwe û em ê karibin xweş bi hev re derbas bikin. Bimîn di xweşiyê de êvar baş.